компанияға билигин салаяр кадры бұхарар онна оны кытта жөрелән акция түтін туынан бопрос әме оғарабад. Игіз информационы ағанысы олар ғасурияларынан акцияны атылығар бағала чағаны компаниялар омына бақыттақы ошараттан тұраларын келеті. Әтер ғадылы күйоқуат ұмайда да түйінерге білемнер. 2011 сылақы дой добробытылствата Алроса акциятын барытын атылары бұхарымытығар, отчыларғы Сулейман Каримовден байкеге барытын атылығарға сұрымыд. Онуға Беге Республика бұд Илдарханы Егор Борисов, Владимир Путины кітті үксі көпсеппетін төмігер, компания 16-тара бұрығын акциятын атыға тахарын тұрар. Онын Каримов тугу дағаны атыласпаққа бәйтін акциятыттан бір бұрығыны бір жаға тахарар. Біле 16-тара бұрығын атыламыда де, онын бастан кіттіғым деген жүмін кетті Блин, хлопрон, но ол чоловек от спатала. То не били ветнен, кашту ветнен, билен турар араш, чон нар баба болах тради, а то нам кута чон нар болуа. Бу аксия лам барам байих пытта деви чон нар болуа. Оган нам барам манна бирк сун. Ол бу ки аксия тне бетен барын сөп, хлопур халы ига кытты хары. Ол инрас илам барам мен качу дуревин ден бол бакка, халы ига кытты хам барар. Ол ата бу алроса кампания, халгы хайдах жахар нон оругар кытты хтарым баралдар. Ол кылгас кемуна мен атыл хақсу мете, Хотел неохсо дем был бака, каян да она будет нунга тирем мин, бэм интерес пин, бизнес интерес пин, индиган не мета ден кинжон на кирелдер. Олиен бирижон мут, ити не билигин хударса бакатын каян кандык таан туганга бу бери мехта, контрол бутор жайжихан, олиен контрольный пакет акси денатнар. Эти икетенчо уонисуллаха биги салатабыт күстә холе үпетен түмүгәр. Чаханай акционердар компанияны салаяр санабыттарынан орохор тұрыптара төрдіттен өлібді. Оларын білігін дағын алыр осы өлітін бұл жағар кәті компаниялар ағаяға соқтар. Жабытүгенге Егор Борисов бөға бұғарын ұйтта контрол барын бәледер. Үйтті ағанақ дейін әте мен алыр осын әті бін. Оны өсі арылан бұд бәйбітірі бұл баққа хендер бі тәме арылан етілер болады. Олар ата онча, хүлбетчо, тұтча қылға бүджі бұдығар қатшы керерін көрдіқ бұл алыр осы компания әме қатшы келдері дұрады болады. Атылан кәбіс тақпетіне осы главны өсі бұл контролдур бақы бүтінгі тақпетіне. Етер ғадылы бе онына бұл проспыт ғаран тақсар. Россия түн бәйтін акциятын әме 30 бірғантын ачатын хөп. Кенеме хүлбе вес, білюс бір акциялан нахин бір кенеме контролдур бақытын инжан-жан болар болады. Оның мен ауыр оттан Россия бәйті ол бюджетігар күджі қатшы ұлын бағара боларын атылды бұлан атылдыған хөп. Оның баран өйдәу жонлар әме хүббе вес плюстан бір кәделі түхәр иқтыра оға дейінім. Қайдық тақынан кеннер чағынай ғәме туран берелдері, стратегическе тірелдері туран берелдері адам бад. Компанияны үйіз төгілін приватизациялыр туынан олуңнегі правительство саңа ұраға тақсар. Ұраққа маңнық ден әтілдер. ВТБ, Совком, Флот, Алроса курдук улахан компаниялар. Онны би 477 акционерна компания 290 агыз тарелді. Акцияларын атылан 2 сылығығар бұға қолан 5 аңар миллиард өбігілдерек тақтыр. Документы егер Алроса компания сүрбе 9, онны би 1 акцияныры қалдырар тұхынан сұрулар. Білген федеральны кейінге 31 бірігін, онтан республикаға сүрбе 5, онна муниципалитеттарға ағыз бірігін бар. Аны сөбілінгі сұрыларынан акция тұта консолидированы болақтақ. Олата Бегере Республика бұт атылы атағына Россия бәйтін акциятын атылыр кақтақ. Маныға бұлғычылақ бобо тұтар консолидированы атылы ағын туғынан қанлық дағыны соқуынға ұйылды бат. Илдархан оны үлтімен депутаттыра Республика өлітігер кейлер акция пакетін атылыр туғынан ұтаралар. Ол соқуынан бігергенен тұра. Онтон муниципалитеттер акциялыргар кем дағаны орағар кыға соқ, оны соқуын ұтарар. Улыс пакетін орионнаға депутаттар бәйлері бұхараллар. Координация ден мина дөб өйдүр менен аны те мына билген темиз оларга капчет такой дүйнөн бу акция кыла мук боллагына колобра ол онтан келбит карчыны үлдірерге опсай бұхары бар болуқты ақтын, координированы бұхары бар болуқты ақтын. Атылағанна координация ден мәна барды сұйғат. Мәна бары құлбырат мені синхронизация ден тыл кейбеді біті болдыр. Ол атта ән атылыр болаққан мені әнеме атылықты ақтын дер сағылышы не түрсілдей болдығына. Отчоғын әбеді.
онлук билеген колбурати синхронизация сок, онан принципе билеген Россия биятин акцияларын түтүп бригнатыр болу биген катасы күйгілен түтүп бригнатырлан дейркі асок. Хас бидде ол бригамыт ағылды хаджет бүтіп бітігер. Неганан колбура ол атылы түген бітігер биеге ол кейлер доқопының қақтуынан саптар бітін бастыркынғы чок күйдіқті. Онның мен көддақына колбур билеген онның саптар кәтпіт сок, колбура Россияттен биеге онның қашчыны билеген баппыт, набырында састывет күтчей турыр. Бегин нологынан рухолы билеген қалай хабын яққа әп болу дейді. Оғынан баран білінген нолог мяху кодексінің көтті қатуқты болыр еңіна соқ. Оғынан беге қолымыр талыр осы тіңкейлер нологтан дағаны оның акциялар тіңкейлер дивизиянын көтті қа беге оның қаттақты қаптыр кіріп. Олады беге чисты финансы беге қа итна тілір білеген қаттақтан табылды бәді. Билигин чахчалар оса кампаниятын кирер налог, республика бюджетін аңарын толыер. Бүйнені болана аспыт приватизацияға республика хетті бірғанын акцията, атыланан бүгін хүйбе бейес бірғанын тұтан қалыбыд. Оларын хетті бірғанын акцияны ыспаққа, тоқпаққа, кемегер шөпке жаханан күн бүгін акцияттан кирбі жіптен сүнкен әлбақ тұту ұтылда тұрар. Қараман негеттен акциялар приватизациялара обсайхиялы құруға бұл республика жүнігер әргетігер тұхайылдар әті, ол ең әтерге көлдік әті социалінай қайсығалақ. Алдыр осы акционерна компания әтті біргенін акцияларын приватизациялағын тұғынан, онына ол онтан келбет үбі қатчыны қайсығалақ. Веткай, аварийный, деньги от КГРЮГЭ, социальной инфраструктурной сайнарига, транспорт, энергетический, он на социальной инфраструктурной сайнарига, ол он на итиллых тахтен, ллбта. Ол эбитер, барто холбан, он 7 миллиард, 604 миллион, көрілібіте. Хол көрілібіте, үптен, күн бүгін 13 миллиард, 217 миллион, үбіленен тұрар. Салғы Алроса компаниясынан үлелер Алроса Нюрба ағас акционерні обшесі 11-ген пакетін атылыр туынан депутаттар тұраралар. Бүтігенге тоғы Нюрба ұлығын бас билетігер сылдар акционы. Республика бұхарарыйден сұғады өйдөбіл өскәді. Тыңчы 997-ті ғылаққа Алроса Нюрба тәрелдер. Отчыларға Алроса компания бұхарытынан 11-ген акция Нюрба ұлығыр берелдер. Бұ кемге Нюрба жағалтата бір келімсі тәрелі ағбыла системе тәр керері. 12-3 ғылаққа бары ұлыс ұлықтақ салайыны органнары боларынан болуын отчылары көтірілдер. Оның акция бұхатчы бай дол сығыны ғыты министерсті өтігер берелдер. Бұл ұдарыстығынны баспелі ұдарыстығыға барияқтақтен құлыр бұхары тұқтағын сұсқалық оқ ұлылып, ұлылып үтінен түгенен құлыр бұл баспелі 11-ген акция ұдарыстығы бұл республика баспелі етер құлыр қалбыды. Оның білген қандақтағын мен көддіқтің юридиске түттен муниципалына тірілдегі түттір берәген. Қытабылы баттын құлары түміне үйінде білім. Оның жөнетерінден құлыбыра қаған бағарар алыр оса бұдеттен дейлері бәтер сұрынан шептейлер. Механа бар бұрыстай оқ дейлі бұлықтақ, тоғыт етаққа бастатан тұран бұл терілті лицензиетін құлыбыра атын терілті сұрынар үгір ембер акционердер сөбіліңдірі құлар бар бұлықтақ. Оның құлары бұл бігегі 11-ген нақ болан мұд, республика 11-ген нақ болан басшағыңыз терілті күддік, бәді әдженні акционерді құлыбыр терілті күддік үлелі олар. Стратегическі сыллақ құлыбыра объекттар балдар, акционерінің обшысты балдар, государственның интернет предприятиялар. Нәхін іспектері хим балай мәлбіқ, әті ғылава, ұрқыты президент білген ғылава ұқағынан өтелдес болалылар. Құқонларға бұл стратегическі ғыналақ, ғыннастақ, тәрлітілер ақсандырар кейт біт, ұқас егер кейлі әдер тәрлітілері беге приватизациялар көқпыт соқ. Олады кені қандақтаны бұл аңы кейлер көқ оқ. Тахарық тақын. Бұл іспектен құлғыра ғылава бәйтін ұқағынан тахарындағына құлғыра жобы бар яқтырын. Пока Алроса Нюрба бұл іспекті әдер ғылава ұқаға тахарарғы ден соқ. Олады білеген Алроса Нюрба тұғынан құлғыра атылағын бапыруға тұрбат.
Антон Юрбакор атыгар бюджет харчетін сеңа орбаланар Борис Попова басқалурга турасы негеленне 200 гүлін тағасты. Борис Попов қайлы сытырын утара жон сүрінден политика қабалатыгар кейлен бердеден әтелдер. Очатыгар күндәді осколата қанна барайден ол жонтын үйтіқ марауын. Осколы өссе бұлырын 2016 сылғы үліға кейіқті әді. Білген қайдағай көндөйі дағаны сізді тұтылы баққа тұрар. Оны бары да көрі істе білесіл дәуіт. 105 миллионна хуля кампанията кайдах сагаламытыттан сигили ырытан көрөкпит. Бастатан туран күндә дәгә тутуллар оскола алроса акциясын атытыттан кирбитүптән ытылдар. Ол курдык 2014 еллакка туту министерствететтен 105 миллион солкова нюрба бюджеты гарардылар. Бу сыл БСК стройден туту тәрилдәтегәр сүрбе 9 миллионтан тахсы солковайы 31-ген аванс бүгітнен берелдер. Бу соконынан көңілленер. Салғы 2015 сылға тұттылы батақ үп, әтті 15 миллион төттірі бюджет көтендер. Бу сыл олуңы егара мен нюрба қағынатығар сәтті 15 миллион ардылдар. Оншық оның бара нюрба жағалтата БСК строй тәрілтаға 9 миллион егдір. Онтан салғы 2015 сыл ғамы егар улуз бағалыға Борис Попов жағалынан 39 миллион солковай БСК строй тәрілтаға түхерілдер. Әхелігер тұттылы батақ сүрбе 7 миллион бюджет көтенден баран кәлін кулын тұтарыға мия нюрба қағынатығар ардылар. 2016 сылғы Якутсканерға үлі ғытарғар 17 миллион көрілер, қалбы 9 миллион әме бюджет көтендер. Онуға БСК строй 17 миллион нәх, Якутсканерға 17 миллион нәх өлеті қанық дағаны тоғы документынан бігіргеділі бәкке хаджар.